I dzisiaj także zapraszacie Jezusa do swojego życia. Jezus sam nie przychodzi. Przychodzi, Paulino, z Twoją patronką, z Matką Bożą. Przychodzi, Krzysztofie, z Twoim patronem, świętym Józefem. Nie wiem, czy pamiętasz jeszcze tę figurkę Józefa w ogrodzie rozwaloną. Żeśmy planowali, żeby ją odnowić. Nie wyszło nam. Ale Matkę Bożą żeśmy odnowili. Jakoś tam wyszło. Chyba stoi jeszcze dzisiaj, nie? Porządna robota. A więc, moi drodzy, ta figurka, to oczywiście to są symbole, ale najważniejsze jest to, że Twój patron, święty Józef, i Twoja patronka, Matka Najświętsza Maryja, oni razem z Chrystusem dzisiaj przychodzą do Was. Ty bądź dla mnie jedynym snem, wszystkim co dzisiaj wiem. A Ty bądź wiarą w kolejny cud, kiedy wokoło chłód. Miła ma, jesteś moim marzeniem, mego życia spełnieniem. A Ty bądź moim pierwszym oddechem, moim smutkiem i grzechem, moim każdym uśmiechem. A Ty bądź moją nieskończonością, mym spokojem i złością, mą największą miłością. A Ty bądź moim pierwszym oddechem, moim smutkiem i grzechem, moim każdym uśmiechem. A Ty bądź moją nieskończonością, mym spokojem i złością, mą największą miłością. Ty bądź, a Ty bądź. A Ty bądź moją drogą do chmur, moim niebem bez dziur. A Ty bądź każdym kolejnym tchem, każdym udanym dniem. Miła ma, jesteś moim marzeniem, mego życia spełnieniem. Ja Krzysztof. Ja Paulina. Biorę Ciebie, Paulino, za żonę. I ślubuję Ci. Miłość. Wierność. I uczciwość małżeńską. Oraz, że Cię nie opuszczasz do śmierci. Tak mi dopomóż. Panie Boże Wszechmogący, w Trójcy Jedyny i wszyscy w święci. Małżeństwo przez Was zawarte ja powagą Kościoła katolickiego potwierdzam i błogosławię w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. A Ty bądź dla mnie jedynym snem, wszystkim co dzisiaj wiem. A Ty bądź wiarą w kolejny cud, kiedy wokoło chłód. Miła ma, jesteś moim marzeniem, mego życia spełnieniem. A Ty bądź moim pierwszym oddechem, moim smutkiem i grzechem, moim każdym uśmiechem. A Ty bądź moją nieskończonością, mym spokojem i złością, mą największą miłością. A Ty bądź moim pierwszym oddechem, moim smutkiem i grzechem, moim każdym uśmiechem. A Ty bądź moją nieskończonością, mym spokojem i złością, mą największą miłością. A Ty Ty bądź moją drogą do chmur, moim niebem bez.
a Ty bądź każdym kolejnym tchem, każdym udanym dniem. Miła ma, jesteś moim marzeniem, mego życia spełnieniem. A Ty bądź moim pierwszym oddechem, moim smutkiem i grzechem, moim każdym uśmiechem. A Ty bądź moją nieskończonością, mym spokojem i złością, mą największą miłością. A Ty bądź moim pierwszym oddechem, moim smutkiem i grzechem, moim każdym uśmiechem. A Ty bądź moją nieskończonością, mym spokojem i złością, mą największą miłością. A Ty bądź moim pierwszym oddechem, moim smutkiem i grzechem, moim każdym uśmiechem. A Ty bądź moją nieskończonością, mym spokojem i złością, mą największą miłością. A Ty bądź moim pierwszym oddechem, moim smutkiem i grzechem, moim każdym uśmiechem. A Ty bądź moją nieskończonością, mym spokojem i złością, mą największą miłością. A Ty bądź. Długo bym tutaj mógł mówić i tak się zastanawiałem, co tu powiedzieć i za dużo tego jest. A więc resztę zachowamy sobie z Krzysztofem na prywatne rozmowy razem z Pauliną, bo teraz już Krzychu sam nie możesz do mnie przyjechać. Teraz tylko z Pauliną. Dlatego, że od dzisiaj już nie jesteś sam, ale jesteście razem. Tak więc wtedy sobie pogadamy więcej, a dzisiaj jeszcze dużo przed nami. Tak więc moi drodzy, módlmy się za nich. Módlmy się za nich, żeby wytrwali w tym dobru, żeby wytrwali w tym związku małżeńskim i wspierajmy ich. Wspierajmy ich dobrym słowem, wspierajmy ich modlitwą codzienną, wspierajmy ich, bo potrzebują tego, jak każde małżeństwo.